Nab qab tus qaib zog. Tus laus los li. Tus no mas tom hwj kawg ntev os. Tom xwb xwb. Npawg, kuv muaj ib lub tswv yim zoo rau mus ua koj puas kam nrog kuv ua? Npe kuv tsev mas tham. Kuv yog. Ok. Koj tham dab tsi coj koj tham deb los. Kuv tsev muaj lus tham no deb, koj paub lawv kom mas ntev. Es luam tus caij. Ab tsi, niag npawg nab qab tus yus zuab qaib zoo zoo nkauj, tau kuv kom es kuv yeej tias kuv mus tau mus kev. Ho, es kuv phem nus nyiag xwb. Ces kuv xav rau. Xav tsis tau na, ua kiag kuv hais na, mus txog ces koj hais tias, o, npawg koj nyiag es npawg tsis ceeb tus qaib ua tsis no na, koj hais ntawd ces sib liam sib liam ces npawg tsis paub lus ces ib. Ok. Ua tiag cov laus cem. Tsis kiag li, cov laus cem ces koj nyob nkuaj. Puas tawv? Tawv tsis tawv los mus na. Mus li cas koj lav. Tau kawg. Koj qhia koj cuag. Yahoo! Ub, cov nyuam qaib no es loj qeeb tau no paub maj tso sib tog los cas ne. Ob peb hlis no nyuam qhuav luaj no xwb yuav cas tos thaum twg mas lawv tso tod, ntshe ntev thiab yom, ntshe pab mam li rau xya hli nws thiaj txhob ua si thiab ho. Kuv hais tus no tiag. Ub, tus no. Nej tau hais kuv tus qaib zoo ua tsi a? Nab qa, nab qa, tus tiag, koj nyiag tseem ceeb tus qaib sav. Ub, tus qaib no yog kuv tus na, ces neb hais neb. Tus qaib yog kuv tus na, yog koj tus qhov twg na, puas tab koj twb tias yog kuv tus na, tsis yog koj tus na. Tus qaib ne npawg tseem ceeb tus, kuv twb pom thiab, wb twb ob tug nqa mus cais a. Yog mas twb yog wb ob leeg nkaus na, koj ib leeg na, koj tseem hais ntau thiab ces wb tos kev muab koj phob xwb na ho. Tau na, tus nyuam qaib no kuv cais ho. Yog, koj sim muab los piv, txeeb nyuam qaib nws luag tsis zoo siab no. Zoo siab no. Koj saib ib khub, koj nyiag tus lau no los. Koj saib me, saib puas luaj yam me. Yog luaj yam ces muab nqa mus. Ne koj saib kuv tus thiab thau nyuab nyuab na. Koj saib thau nyuab nyuab no ces yog tus nyuam qaib no tus ho. Koj sib pauv, sib pauv koj saib. Ne, kuv yug pab thaum me me tuaj kuv thiaj paub. Ne, tus no nqa mus tso sib tog yom. Tus no ces yog es leej twg nrog koj yug loj no? Kuv yug kuv xwb. Ne koj yug koj ces yeej yog ua tus. Yog koj nyiag, yog koj tsis muab rau nqa mus zoo ces mus nplua tim ne nplab tim ne npab tid no ho. Neb tseem muab qhov nyuab ntawd kuv twb tu tu. Wb twb mus ceeb kas tim tas tim npab nais tam sim mas wb tsis tau mus hais kom npab nais xa thwj tuaj rau koj hab. Yog xav zoo ces kav tsij muab los, tsis muab los ces koj tseem hais tias muab sib pauv thiab no ces tsis tau li na. Yog tias koj nyiam ces kav tsij muab los hab, tsis tau hais tsis tau. Thwj thiab, seb xav cas, yog tias xav nyuaj ces mus hais kom npab nais xa thwj tuaj, yog tias xav nyab ces kav tsij muab los. Lam tau lawm, tus no yog kuv tus loj ho. Ub, tus koj yog koj tus loj, tus koj tus nqa tuaj, nqa tuaj na. Koj hais los koj yog koj tus. Pas tas kuv thau kiag tus no pob tawb los. Koj npab os. Es tus pas tas kuv nqa tuaj nyiam xim liab no na. Pas tas xim liab txhob txhob. Cas ho kuv siv tuav tus no, neb tu tus twg na? Koj nyiam, koj nyiam muab tus no los, tsis muab los, tsis muab los ces koj tsis paub qaib. Tsis tau, tus no koj yog loj. Koj saib npawg no twb yog ob leeg tuaj lawm, yeej yug loj, yeej yog paub na. Neb tsis yug loj tab sis tsam no ces muab tus no rau kuv, neb au tus nyuam lauj ne. Tsis tau, tsis tau. Koj paub tias yus tub sab ces kav tsij muab los. Tus muab es tus maum poj koj rau yawg no, koj paub yawg no laus tag no tsis muab poj niam, kuv muab rau yawg ob hnub loj tuaj yawg puas kam pom, puas kam rau yawg pom, yawg kam pom. Yog, yog kam, neb hais cuag li kuv tsis yug li ne. Koj yeej tsis yug, muab los, muab los, muab los. Sib pauv yog li na. Ua tsis kam, tsis kam, tsis kam. Koj paub yog poj niam. Ib tiag tiag, kuv twb tias kom mus ces kuv lawv tus niam laus kuv muab tus poj, koj ces kuv poj niam kiag los. Mloog koj ces kuv twb tsis laib os. Tsis yog, tsam nab qab tuaj xwb, nab qab tuaj quaj cov. Mas thib no mas tau tus laus thaum twg yog nab qab tuaj tsis tau mas kuv rov qab nqa tuaj nqa tus poj, nqa tus poj. Lam muab rau kuv, kuv tsis kam os. Tau kawg tsis kam los ces txhob ntaus nco, tuaj nqa kuv qhia nab qab.